Sa dua na ivalavala e kania na ilavo. E dua na ivalavala e vakauti gauna. Baleta ga ni da cakacaka tiko. Baleta ga ni da cakacaka tiko. Maroroi mada na tikiti veika valavala vakaviti, o kaya tiko vakaviti. Au kila ni na caka kina na ka toro cake kina. Vakayago, vakabibi na bula vakayago. Baleta na lutu, na bula e lutu vakarokoroko. Au nanuma e dua na gauna kece veitalanoa kei ira na Piki Davis. Mai Serere. Dua na ka e tautaunaka vei au. Vei keitou na marama keitou a toka kina, ka vaqo, sa levu na ivalavala vou sa yaco tiko ena lotu Wesele ena gauna nikua. Dou dau qarauna beka kina na ivala ena lotu Wesele, eso na ivalavala domodomo era sa kauta mai na veimatalutu tale eso me mai caka ena lotu Wesele. Na noda sa lailai kauta mai na vakasama ni bula vakavavalagi. Da sega mada ni kila na bula vakavavalagi. We can talk the speech, but we cannot act the culture. Gauna sa qai oti kina na cava na cakava na nomu iyaya e kaya. Sa oti na nomu gauna me musuku na nomu ivalavala na nomu valiti kei na nomu itaki. That's our culture. Ena vakavalavala, vakavalavala. Keitou sega ni dau suka ni bale ni suka, suka. English way, no, that's not the way we do it. You have a proper culture to do it. If you do it the wrong way, you will be embarrassed. Meu sa tukuna tiko na Kalou, vulica na kena vosa, vulica na kena ivalavala. Learn the talk and learn the culture and act. Ya na nona, nona qai sema donu tiko. Loma ni noda matavuvale, au sa vosa tiko na Kalou. Ko ni president ke, ko ni caka tiko ga na ka eso, lako i vale, sa vosa na ka. E ivalu ga. Kalou e Kalou dina. Dou rogoca ni levu e dau masu ga, dou tavako. Ko ni se sega ni sa bau lasu ko. Ia mada ga au se sega ni dau taleitaka me associate vata na Kalou kei na vosa na lasu. Vei au ga na noqu rai. E se sega ni se lasu ko dua na Kalou. E vaka mo kaya tu ga na dina, takele sa rau ni sa yalataka, na dina tiko ga, dina tiko ga, dina tiko ga. Kakua ni vakalomarataka na itutu ni Kalou ena vosa na lasu. Au kila ni turaga na italatala basi, turaga na vukevuke ni vanua levu, turaga na matau. E na noqu vakasama, e na noqu understand. Cava na culture kei na. Don't belittle God's status kei na vosa na lasu. E dina tiko ga mai na imatai ni gauna me yaco sara ga mai na gauna qo. Au sa kaya oti, na leqa sa levu tu na gauna nikua. Na vua ni ka e caka na veigauna me sa oti yani. Ena qai basika mai na ka dina. Sa qai basika tiko ga mai na gauna qo. Kevaka ni sega ni da na tatarovi ena gauna qo, e ka na rau ena liu mai kena vua, ena sega ni na sema donu rawa. Meda sema donu tiko ga na Kalou ena ivalavala ni yalomalumalumu me vaka e kaya tiko o Paula vei ira mai Efeso, me rawa ni na ulu ni noda bula kina na Karisito. Kevaka ena sega vei keda na veiyalo, vakasama ga mada e dua na turaga, yalomalumalumu. Eda na qai tarai ni kila o koya, o koya na turaga qo. Io, se marama qo, e dua na marama vinaka. A very humble person. Raica na kena vakavinaka ni vakacaucautaka. E dua na marama sa dua na turaga. And yet, lako mai me masu vua na Kalou, o you praising him. At the same time, o na qai kaya, kemuni na Kalou sa bera ni lasu vua na nomuni iyaya. Why you degrade his status with one little word? Ko e sega ni dodonu mo vakayagataka vua. E Kalou dina na noda yalayala. Dua tale na italanoa, Josefa. Dua na gauna sa mate e dua na turaga. Matai ni suka sa tukuni sara ena koro, sa leqa o ta. Sa veivuke sara o ira. Sa na caka ga na vakalawa, turaga e dua mate tani. Lai mate mai na koro, se mate mai na vanua. Ni mai caka na caka e tiko e tiko na nona kila. Vakadavo, so na kena vosa na vakadavo kila. Kena vosa vakadavo na kena nona mate. Ia. Tu sara sa mai kau ga na vanua. Lako sara i dua na kena turaga. Sa lai raica tu na nona vanua, e rua na nona vanua. Sa raica e na vanua, e na nona vanua. Sa ni vuaka levu. E sa raica vinaka. Ni vuaka sere. Sa qai vesuka a vuaka lailai. Vakauta. Sa kaya ni kaya. Yaco mai sa mai nona ni kila na vuaka. Qai tuba. Sega tale ni vuaka. Tuba vaqo. A tu qai raica ni muria tu na kauta na vuaka lailai. Sa yaco tu na vuaka na sere, kauta ni sere ni. Ai vaka na sere ni nona na sa kauta. Sa kaya sara mai na sere. Dou vosoti au. A vuaka ga ka vaka mai vala sa kauta. Na dina ni Kalou. Tamai, kila ko matai, mo kila ko na dina. E mo kila ko na isema e tiko na sa tiko na nona iTaukei, o sa na kau, o sa na lai mate, me mate, me kau, me nona kila. Me kau tale mai ko lailai. Tuba ko lailai. Masu mai ko na dina ga na tuba mai. Efeso 4:15, me na lavo, me na ia na ka dina ena yaloyalo. Dau dina na ka o tukuna. Dau dina ena ka o tukuna ena yalo ni yaloyalo. Me da tubu cake vei koya ena ka kece ga, vei koya na muda na Karisito. Efeso 4:15. Au sa na tinia ga na nona. Matai ni vakasama, na caka. Dau caramaka sara vakavinaka na nomu sa veiwekani kei na Kalou ena veigauna kece. Nanuma tiko o iko e dua na idini. Dau qarauna na nomu idini, dau vasigani vakavinaka. Dau cemuri laivi na duka. Cilimaki na mata ni idini. Sa veimalumalumu mai. Na isema ena loma ni idini. Ena sema ni loma ni matavuvale, meda dau qarauni keda, meda dau veikokovi, cagi na, meda dau veikokovi. Ko sa veikokovi. Ko sa tabo sa dau qarauni. Ena veigauna dau sa, e dau tautauvata na ivakavakale e vale, vata kei na ivakavakale e dau. Ni daramani vinaka na sala, dau maroroi na idini, yaco iko me savasava, maroroi sara me savasava vinaka na loma ni noda matavuvale. Efeso 4:13, o koya sa semata cake mai vua na yago taucoko, ka voce vata ena vuku ni kena yago na isema yadua. Me vaka na ka sa cakava sara na tikina kece ga, ni da sa dui vakaitavi kina. A sa